Jengkol, tempe, kangkung. Kagak ada variasi sama sekali dah. Variasi emang dandanan pakai variasi. Bosan di sini. Yang didengerin yang Di rumah Pak Amir kata sinirin Senin daging ayam, Selasa sampai Rebo sate kambing, Jumat sambal udang. Ini apaan? Kangkung. Wah. Tidur siram. Banyak. Kenapa lo? Guyur. Siapa yang guyur? Mak. Tidur aja sampai sore, jangan bangun. Anak muda model apa lu gini hari boleh bangun tidur? Untung malu kalau bapaknya gua banting lo. Kamu malah ngomongin saya. Ini gara-gara gigi ini. Kemari. Lu jangan sembarangan nendang ini. Ini punya siapa lu tahu? Punya siapa? Nggak tahu. Ini punya anak Pak Lurah. Lu nendang sepeda sama juga nendang Pak Lurah lo. Punya siapa? Lu mandi model apa ini begini lepek-lepek semua-mua? Mandi model apa orang disiram? Mat, lu tahu kan? Ini sepeda anak Lurah. Titin yang udah lama urusan sama gua. Oh, yang cakep itu. Yang cakep. Terus aja dingin lu hilang lu. Gua kata Titin aja macam-macam lu. Titin apa Lurah? Tahu, Mama tahu. Hah? Tahu. Nih, sepedanya bocor di sekolah. Sekolah. Udah siang nih, cepetan tampil dah. Tapi sorry Bang Wali ya. Ya ampun. Maaf ya. Ini bukan kelas Mamat nih sepeda. Sekarang Mamat udah naik tingkat. Kelas motor, nambah motor. Lu belum pernah kena martil ya, Mat? Jangan pakai belagu. Apa bedanya sih? Motor nambel, sepeda nambel. Apa ini ditiup? Ini sekarang ngomong level nih. So Melayu tinggi lu makan jarang lu. Banggu lu. Ngomong sama anak ngomong gua jangan sembarangan. Kelas Mamat sekarang untuk kelas motor. Segala level. Segala level sekarang begini apaan begini? Ya, gua mau tanya, kalau nambel ban motor berapa sih? Motor 3.000. 5.000. Jangan pakai tulang pinggangnya tangan lu kayak teko, lu kan pendek. Biasa aja kayak begini, lu kan nggak sopan banget sih bagus sih. Main dong kelas bengkel motor, ya. Lu jadi kayak orang ayan begitu, Mat, banget. Boleh duit nambah motor, boleh? Ya, 4,5 deh. 4.500? Ya, 4.500. Gua bayar. Hah? Gua lebih tinggi harganya dari motor. 6.000. Berapa? 6. Ya, 6.000. Sekarang begini Bang Wali ya. Namanya saya sama orang kenal. Ini lagi Pak Lurah kan, anak Pak Lurah nih. Masa lu nggak kenal si Titin sih? Iya, Titin. Nama kan? Udah ceban deh. Seapa? Seapa? Ya selobang. Emang seapa? Lu mabok? Kagak. Ban dalam aja cuma 7.000 lah, jadi mahalan nambel, Mat. Lu kagak pakai pikiran ngomong lu. Saya nggak mabok, sadar-sadar aja kok. Kayak layangan putus ngomong lu. Udah ceban deh. Kagak ada lagi duitnya, Mat. Kagak ada lagi duitnya. Lu tambah aja dulu, jadi pusing-pusing amat sih. Ntar urusannya gampang sama Pak Lurah. Pak Lurah kan sering kemari. Mau nggak nih? Ceban. Kalau nggak mau, bawa lagi sono. Lu jadi mingin belagu sekarang sama gua lu. Lu ini, lu jangan lihat gua, jangan lihat gua. Lihat siapa? Lihat bapak lu. Masih gua si Titin lu lihat. Kan si Titin sering kemari. Mat, percaya nggak? Ininya mulus banget. Ya. Lalu nemplok jatuh dong. Jangan tanya. Udah cepetan tambahin siang nih. Ya udah. Berapa? 6.000. 3. 6.000 tadi bilangin 6.000. Turun lagi 3.000. Duitnya kagak lagi lah. Asal mau nombokin. Udah cepetan. Malu mana malu nih? Mari depan. Depan belakang lo. Pok! Pok! Ini sepeda gue ditampil kagak rusak ban sepeda gue nih. Jajah dulu. Masa orang nambah sepeda ini diangkat? Ininya buka, tolol. Pok! Pok! Ini bagaimana sih urusannya anak nih? Hah? Tuh. Ya. Ada apa sih? Ribut amat. Hah? Ini bagaimana sih urusannya, Pak? Ada apa? Lah dia mintanya 6.000, kan itu ke saya sih 3.000. 3.000. 3.000 apa ya? 3.000 gimana sih, Mpok? Iya, 3.000. Nambel, Mat. Mana tuh? Enggak. Nambal. Ini duit nih buat beli beras. Pendaringan udah kosong. Buat ngegaras lu juga. Ya, ini anak belagu banget, anak Bo nggak diajarin, Bo. Tambal, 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 tambal. Ayo, tambal. Nggak mau. Lu nggak mau nambal? Ini duit buat beli beras. Tambal. Udah. Udah, Bo. Biarin, tambal, tambal. Apa? Malu banyak orang ribut di sini gara-gara ini. Lu mau minta lagi duit nggak pakai. Kalau duit di tangan gua nggak bisa diambil lagi, tahu nggak? Ayo, Ini gimana ini? Udah amat, cepat tambah. Ya, masih ngantuk. Tambah, tambah. Nangis. Nggak. Duitnya udah diambil malu, mau udah diambil malu. Lu bagaimana sih? Dari gua keluar kantor nyariin lu, Mak. Beda nih, anak lurah no nangis. Ini belum juga beres tuh. Kerjaan apa diparanin? Ayo kamera. Enggak. Lu disuruh-suruhnya begitu selamanya sih lu. Dianya kagak mau. Saya kan dikasih duit cuma 5.000 sama Pak Lurah. Yang 2.000 saya beliin rokoknya, 3.000 buat nambel. Dia kagak mau nambel. Nah, yang namanya Titin mah Titin. Titin mah anak pelurah ya belum kemari. Ini sepedanya disuruh tambel dulu. Di sini. Ini masih ete. Ayo kemana? Rasain pala lu disusuk lu. Mana siapa dalam? Ya duitnya udah diambil mamanya duluan 3.000. Sekarang kan dia kagak mau nambel. Itu mah nama dia mah si Eti. Lah iya mah juga Eti, mertuanya Nori. Mertuanya Nori. Lah iya masa Norai, emang Nori. Makanya namanya Nori kalau pagi dia suka berbunyi. Ayo cepetan. Nggak sih lu gue ceplok lu. Tuh. Belum distempel lu kali. Tuh, lu tanya sama Pak RT, kalau kurang lu minta sama dia, jangan minta sama gua. Minta sama dia kurangnya. Nggak mau. Mengapa ini ngapa sih dia? Minta 6.000. Gini hari baru bangun tidur disiram mamanya. Nangis bukan sama sepeda. Nah, Ayo. buat bertingkah lu. Udah, biar lah, udah urusan gua sana. Lah itu duitnya 3.000, emaknya Duit 3.000 sama siapa? sama emaknya. Mamanya. Iya. Biar dia menjanda ini. Lah, ini sepedanya Bu RT bagaimana? Sepedanya belum ditambel. Lu udah banyak akal lu, gua tahu lu. Emang lu lagi demen si Eti lu. Naik, gagah. Udah, iya. Jengkol, tempe, kangkung. Kagak ada variasi sama sekali dah. Variasi emang dandanan pakai variasi. Bosan di sini. Yang didengerin, yang dengerin. Gua nggak pamit, kata sinirin. Senin, daging ayam. Selasa hampir Rebo, sate kambing. Jumat, sambal udang. Ini apaan? Kangkung. Wah. Nasi buat ngantor di mulut lu tuh. Mau juga nyesel keluar dari rumah. Kurang ajar lu. Gua nyesel punya anak lu. Nyesel punya anak dia nggak boleh bikin. Iya. Lu keluarnya sepotong begitu. Keluar sepotong. Potong gitu juga lu. Duduk. Potong. Mau juga nyesel keluar dari rumah. Ngapain lu nyesel? Kenapa emang? Nggak keluar dari Lady Di. Lady Di. Emang bapak lu Pangeran Charles? Hah? Mirip. Lu dengerin omongan si Dirin, apa-apa lu si Dirin lu dengerin. Bangsa pengasut. Segini juga udah bagus, gak ada makanan. Nyebuti lah. Ini. Mamat kabur lo. Bosan Mamat tinggal di sini, bosan. Tong diam. Yang makan jengkol kancing lepis. Tempe kaset. Mama, ya Allah, Mak. Diam tong, nih dengerin nih. Orang tua nggak boleh ngelawan. Tak dua raka. Orang tua sejelek-jeleknya orang tua itu keramat berjalan, tahu nggak?